Dzisiaj znowu jesteśmy w Speyside, w destylanii Billego Walkera w Glen Allachie. Ze mną kolejny Mikultor. Jest to 7-letni Mikultor, który miał pełną maturację w beczkach po PX-ie. Sprawdźmy razem, jak smakuje. Zapraszam. Witam serdecznie w kolejny piątek, tutaj Marcin. Tak jak zapowiedziałem na wstępie, jesteśmy w Speyside, jesteśmy w destylanii Billego Walkera w Glen Allachie. Ze mną kolejny Mikultor. No niestety nie udało mi się kupić Mikultor Turbo w rozsądnej cenie i nie mam zamiaru przepłacać prawie dwukrotnie, żeby tylko kupić tą whisky. Niemniej w końcu dopadłem ten 7-letni wypust. Jest to Mikultor zabutelkowany dla Kirsch Import tylko i wyłącznie na Niemcy. Jest to single cask. Więc co mogę powiedzieć o tej whisky? Po pierwsze, jest to 7-letnia whisky, jest to 7-letni Mikultor, zabutelkowany w mocy 60,1% alkoholu. Oczywiście bez filtracji na zimno i w naturalnym kolorze. Jeśli chodzi o leżakowanie, to ta whisky dojrzewała w beczce po Pedro Ximénez Sherry i był to first fill. Jeśli chodzi o cenę, ta whisky kosztuje pomiędzy 100 a 120 euro. Wyszło w sumie 360 butelek. Dobrze, przejdźmy już do strony praktycznej. Pozwolę sobie wcześniej nalać tej whisky tutaj do kieliszka. Oczywiście Mikultor jest to whisky torfowa. Jeśli chodzi o torfowość tej whisky, no to znalazłem dwa różne źródła. Jedno podaje 35 ppm, czyli torfowość każdego Mikultor z podstawy, poza turbo, ponieważ turbo jest bardziej torfową whisky w porównaniu do tych trzech Mikultorów z podstawy. Jednak znalazłem również inne źródło, które mówiło tutaj o 44 ppm. Dobrze, sprawdźmy, jak jest na nosie. Jest bardzo słodko, jest czerwono-owocowo, mnóstwo śliwek. Jest bardzo torfowo, taki słodki torf. Na nosie, tak na pierwszego niucha, powiedziałbym, że mam klimat Senec CS. No czuć bardzo wyraźnie tego PX-a. No to jest PX, to jest first fill. Bardzo fajnie dąb. Jest i troszeczkę ostro na nosie od tego dębu. Mam sporo przypraw. Mam goździki, mam gałkę muszkatałową. Mam cynamon, mam kardamon. Jest to bardzo intensywne. Mam i taką orzechowość, ale jest tu i sporo owoców, suszonych owoców. Mam daktyle, mam figi, mam śliwki, ale zarówno takie suszone śliwki, takie lekko wędzone śliwki, jak i taką słodką, dojrzałą śliwkę. Ten dym, ten torf, on jest słodki, ale jest taki ciemny. Tak wyczuwam również tutaj taki ciemny karmel, taki prawie że przypalony karmel. No i coś takiego jak syrop klonowy, taka ciemna melasa, połączone razem ze śliwkami. Ten dym jest taki słodki i ciemny. Mam tu też sporo takich ciemnych owoców. Powiedziałbym, że takie dojrzałe jeżyny, są i jagody i sporo śliwki. Dobrze, sprawdźmy, jak jest na języku. O, jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Taki ogniskowo-popiołowy dym, torf. Jednak przychylałbym się tutaj do 35 ppm.
Fajny, przyjemny, odczuwalny, ale nie aż tak bardzo intensywny. Bardzo przyjemne owoce, bardzo fajne owoce. Te powidła, śliwki, coś takiego syropu klonowego, jakby taki gęsty syrop ktoś połączył właśnie z powidłami, ze śliwką. Jest słodko, leciutko kwaśno, ale jest i też troszeczkę wytrawnie. Jest to bardzo przyjemne, bardzo fajny dąb, fajnie przyprawy, fajnie teraz te goździki i gałka muszkatałowa. No muszę przyznać, to nie jest pierwsza whisky dzisiaj. Wziąłem sobie startera przedtem i te 60%, no nie będę się teraz upierał 60,1, ale te 60% fajnie się pije. Oczywiście czuję, że jest to mocniejsza whisky, ale nie mogę powiedzieć, że 60%. Bardzo fajnie się pije. Na nosie również, no trzeba powiedzieć, jest fajnie ułożona. Na te 7 lat jak najbardziej. No jest to najstarszy Mikultor, jakiego dane mi było spróbować. Bardzo fajnie. Ten finish jest długi. I fajnie teraz taki owocowy, no powiedziałbym, idzie w kierunku takich czereśni. Takie czereśnie z kompotu. Do tego fajny dąb, do tego gałka muszkatałowa, troszkę tych goździków, ale absolutnie nie wiem, czy dlatego, że taką, a nie inną pogodę mam w tej chwili na zewnątrz, ale nie idzie mi to w klimaty świąteczne, świąt Bożego Narodzenia. Po prostu bardzo fajna sherry bomba. Torfowa sherry bomba. Cały czas coś się dzieje, delikatnie, ale się dzieje, tak wytrawnie, delikatnie owocowo, tak jak już powiedziałem, takie czereśnie, ale z kompotu. No pięknie, pięknie. Teraz takie klimaty z Glenallachie, jakie znam, jakie mógłbym przypisać na przykład Glenallachie 10 CS albo Glenallachie 12 czy 15. No mamy 7-letnią whisky zabutelkowaną w mocy 60%. Naprawdę ten alkohol tu jest świetnie ukryty, jest fajnie ułożony. Teraz takie klimaty troszeczkę jeszcze bardziej ciemne, nie tylko jeżyny dojrzałe, ale sporo czekolady, takiej gorzkiej czekolady, 70-80%, troszeczkę tak espresso i idzie to w taką stronę moki. Espresso i gorzka czekolada. No nie są to zupełnie nowe tereny, jest to single cask. Nie mogę powiedzieć, żeby ta whisky była super kompleksowa. No powiem szczerze w tym miejscu, że lubię, jak Billy Walker pracuje z tymi beczkami. I podoba mi się, jak czasami łączy pewne beczki. Tutaj mamy tylko i wyłącznie jedną beczkę. Tylko tego PX-a. Jest bardzo fajnie, ale nie mogę mówić tu o jakiejś kompleksowości czy o wielu warstwach. Tu jest po prostu świetny PX, świetny destylat, fajny torf, wszystko super gra. No ale czy potrzebuję więcej? No nie wiem, no nie wiem. No dobrze, zrobię teraz drugiego łyka. Bardzo fajnie, no bardzo fajnie. Taki właśnie popiołowy dym, popiołowy torf, takie przygaszone ognisko, lekko już w stronę takiej mokrej ściółki leśnej, troszeczkę w stronę Ardbega Ugedal i coś takiego fajnego, przypalonego. Taki ciemny, przypalony karmel, ale nie że gorzko, ale tak na granicy. Plus te powidła. Tak jak powiedziałem, taki syrop klonowy, jakbyśmy razem pomieszali z powidłami.
sporo goździków, gałki muszkatołowej sporo. Bardzo fajnie dąb, 7 lat. Jak najbardziej, 60%, to powiem wow, naprawdę. Bardzo dobrze się pije, fajnie się pije. Bardzo intensywna, jeśli chodzi o smak, jeśli chodzi o zapach. No dobra, to czas na porównanie. No nie mam turbo, szkoda. Myślę, że byłoby fajnie porównać ją z turbo. Niemniej, zrobię małe zestawienie i zaraz wracam. Dobrze, jestem z powrotem z takim oto zestawieniem. Po mojej lewej stronie Mikultor 5-letni The Sherry One. Mamy tutaj zarówno PX-a, jak i Sherry Oloroso. Po mojej prawej stronie wywołany już do odpowiedzi Kilchoman Synek, ale w CS-ie. Tutaj mamy 57,8% ABV. No i tutaj po prawej wziąłem sobie Laphroaiga PX-a 48% ABV. Dobrze, to przejdźmy do porównania. Przejdę bezpośrednio do The Sherry One, ponieważ jako ostatnią, którą miałem na nosie i na języku, była ta oto 7, więc nie widzę sensu jeszcze raz jej teraz kosztować. Tutaj mamy 5 lat, nie 7 i tutaj mamy 48% ABV, czyli 13% mniej. Ja wiem, to jest nie fair, jeśli chodzi o papier, to ta whisky jest tutaj powiedzmy najlepsza, ma 60%, ma 7 lat. Tutaj mamy whisky bez deklaracji wieku tutaj mamy 5. Zakładam, że być może w tym towarzystwie jest to najstarsza whisky, jest to najmocniejsza whisky i whisky bez filtracji na zimno i bez barwnika. Niemniej chcę zrobić takie porównanie, aby zobaczyć, jak ta whisky wypadnie w tym gronie. Było nie było jednak, jest to tutaj najdroższa whisky w tym zestawieniu. The Sherry One. No i muszę powiedzieć, że jest fajnie. Mam tu troszeczkę tego PX-a, mam tu troszkę tych przypraw, tego dębu, które miałem tutaj, ale jest troszeczkę szerzej. Może nie jest tak intensywnie jak tutaj, ale to Sherry Oloroso jest bardzo wyraźne. Mam trochę więcej takich czerwonych owoców, innych owoców. Ta paleta jest troszkę szersza. No nie tylko troszkę, jest znacznie szersza. No i ten torf. Fajny torf, fajny dymek. Słodki, dębowy dymek. Dobrze. PX. Kurczę. No to słuchajcie, no ona jest przynajmniej 2 razy tak intensywna. Teraz wyraźnie czekolada, moka, espresso, fajne takie ciemne klimaty, czekolada, jak już powiedziałem, do tego takie ciasto, jakiś taki biszkopt czekoladowy. No i pierwszy raz, kiedy teraz wyraźnie czuję rodzynki w alkoholu, ale bardziej bym powiedział, że w brandy. No i te śliwki powidła. No to tu teraz dziura. Poczekam, niech mój nos się troszeczkę zneutralizuje. No fajnie, tutaj znowu tak więcej orzechów. Bardziej wytrawnie. Nawet troszeczkę teraz politury meblowej. No bardzo fajnie, no bardzo fajnie. No nie mogę powiedzieć. Obie na nosie jak najbardziej mi podchodzą. Dobrze. Mam PX-a w lewej ręce. Dobrze. Idę teraz do Synek. Był taki moment na tego pierwszego niucha, kiedy miałem podobne klimaty. Przynajmniej w głowie wydawało mi się, że są to podobne klimaty do Synek. No to sprawdźmy to teraz. Tu mam więcej torfu. Mam raczej ognisko, a nie popiół.
fajne czerwone owoce, również śliwki, również powidła, ale w porównaniu do tego PX-a jest to jednak stonowane. Ale fajnie zbalansowane. Mamy 57,8% alkoholu. No dobra, już wąchałem i 50, przepraszam, 48% i 60%, więc moje zmysły troszeczkę się do tego przyzwyczaiły, ale muszę powiedzieć, jak najbardziej fajnie ułożony alkohol. Dobrze. Wrócę teraz do PX-a. No to on jest intensywniejszy. Mam więcej tych śliwek, tych powideł, więcej czekolady. No i nie wiem, czy mniej torfu. Kilchoman ma 50 ppm. Aż tak znaczącej różnicy na nosie nie odczuwam. A nie sądzę, aby Senec był starszy, bo gdybyśmy tu mieli 10 lat, to zapewne mielibyśmy deklarację wieku. No muszę powiedzieć, ten jest troszeczkę bardziej zadziora, no ale tutaj mamy jedną beczkę. Tutaj mamy po prostu, że tak powiem, charakter jednej beczki. Tutaj mamy batcha. Mamy ileś tam beczek, naście albo 10. Jest to bardziej zbalansowane, bardziej ułożone, bardziej takie spokojne. Nie ma aż takiego pazura jak ten PX. Ale świetnie ognisko, świetnie ognisko. Dobrze. Powącham znowu sobie PX-a, aby przejść do Laphroaiga. Laphroaig w mojej ręce. PX 48%. No to on jest taki bardzo ułożony teraz, no ale mamy tylko 48%. No fajnie ten PX, ale mam wrażenie, że tutaj jednak bardziej odczuwam samego Laphroaiga, sam destylat, co absolutnie nie jest wadą tutaj. Laphroaig ma około 405 ppm, ale muszę powiedzieć, czuję, że mam torf, ale ciężko mi w tej chwili powiedzieć, żebym tu miał troszkę mniej torfu niż w Kilchomanie, albo więcej niż w Mikultor. One wszystkie trzy, a w zasadzie 4, są w tym samym przedziale, pomiędzy 35 a 50 ppm. No ale jakiś taki delikatniusi tutaj. Dobrze, przejdę do PX-a, do Mikultor PX-a. No nie chcę się powtarzać. On tutaj jest najbardziej intensywny. Powiedziałbym, na pewno podchodzi mi bardziej niż Laphroaig PX. Na pewno. Bo tutaj mamy torf PX. Tutaj również mamy torf i PX. Więc jeśli chodzi o to porównanie, to na pewno wybrałbym Mikultor. Przynajmniej na nosie. W tym momencie na nosie. Jeśli chodzi znowu o Kilchomana i Sherry One, to ciężko mi powiedzieć. No jest intensywniejszy, jest ciekawszy, odpowiada mi to jak najbardziej, ale nie mogę powiedzieć, że tutaj jednak ta, no nie wiem, czy mogę powiedzieć kompleksowość, ale jednak ta szersza paleta o te Sherry Oloroso odpowiada mi bardzo. I Kilchoman też wydaje mi się troszeczkę szerszy. Może nie jest aż tak intensywny na nosie jak ten PX, ale jest troszeczkę szerszy. Dobra, sprawdzimy jak będzie na języku. No i myślę, że to może pomoże mi rozstrzygnąć to porównanie.
No właśnie nie wiem, czy skosztować teraz tego PX-a? Nie, nie skosztuję. Zacznę od The Sherry One. No tu teraz coś wyraźnie pomarańczowego, skórka z pomarańczy, taka czerwona, słodka pomarańcza. Bardzo przyjemny dąb, sporo cynamonu teraz wyszło. No dobra, skosztuję The Sherry One. No fajnie jest, no fajnie jest. Nie jest tak słodko jak przy PX-ie, ale jest i trochę PX-a. Jest więcej Sherry Oloroso, mam jakąś taką konfiturę. Ciężko mi w tej chwili pojedynczo nazwać te owoce. Powiedział naprawdę konfitura czerwono-owocowa, troszeczkę tych powideł do tego. Jest fajnie słodko, ale nie za słodko, bardzo przyjemnie. Bardzo fajnie dąb, sporo gałki muszkatałowej. Dodaje takiego fajnego smaczku teraz. No podoba mi się, podoba mi się. Bardzo pijalna. No w tej chwili, kiedy skosztowałem tych 48% po tej 60, to bardzo łatwa whisky, jeśli mogę powiedzieć. No i bardzo przyjemna whisky. Bardzo fajny Mikultor. Teraz mam tą pomarańczę, skórkę z pomarańczy, troszeczkę tego PX-a, troszeczkę śliwek, troszeczkę takiej ziemistości, popiołu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Bardziej wytrawnie teraz, orzechowo. Bez popijania, bez płukania ust wodą przejdę do PX-a. Mam nadzieję, że mi go wystarczy na całe porównanie. No jest intensywniej, jest intensywniej. Jest więcej słodyczy, ale teraz i więcej przypraw. I nie tylko goździki. Teraz mam i coś na języku, coś ostrego. Idzie to teraz w stronę nie tylko goździków, gałki, cynamonu, ale również troszeczkę imbiru. I pierwszy raz, i to jest trochę dziwne teraz, bo było nie było, to jest jednak 7-letnia whisky, ale wyczułem młodość tego destylatu. Czego nie zrobiłem wcześniej, podchodząc do tej whisky, nie nalałem sobie kieliszka, gdzie dodałem odrobinę wody. Ale zrobiłem to z premedytacją, ponieważ robiłem to wcześniej. Mam już tą whisky w domu za 3 tygodnie i parę razy już sobie do niej na spokojnie podchodziłem. I muszę powiedzieć, że wersja z wodą wydaje mi się gorsza. I przy tej wersji z wodą właśnie odczuwałem nieco młodości tego destylatu, pomimo tego, że jest to 7-letnia whisky, więc jest o 2 lata starsza od The Sherry One. Ale The Sherry One oczywiście to jest zestaw iluś tam beczek i jest lepiej zbalansowana. Tutaj mamy jedną beczkę, jedną konkretną beczkę i muszę powiedzieć, nie wiem, który to jest łyk, nie liczyłem, być może 4. albo 3, już nie pamiętam. No i teraz odczuwam delikatnie młodość tego destylatu, czego nie czułem przy The Sherry One. The Sherry One, niech spojrzę, zapisałem sobie tutaj gdzieś. The Sherry One kosztuje pomiędzy 42 a 50 euro, czyli mogę powiedzieć, że kosztuje dwukrotnie mniej, o ile nie 3-krotnie mniej. Tutaj oczywiście mamy single caska, ale dla mnie single cask nie oznacza od razu, że ta whisky jest lepsza. Na pewno jest charakterna, na pewno jest specyficzna, na pewno jest niepowtarzalna, ale niekoniecznie lepsza niż baczowe whisky. Moim zdaniem. A czego nie pokazałem, tak zupełnie teraz odpłynę, ale nie pokazałem pudełka. Myślę, że warto, bo pudełko jest ładne. Oczywiście pudełko w cenie. Dobrze, nie będę się już teraz cofał do The Sherry One, ale pytanie takie,
czy warto dołożyć, no powiedzmy, że Mikultor The Sherry One mogę kupić za 42 euro. A jeśli będę miał pecha, no w sumie nie pecha, popatrzałem dzisiaj na internecie, ta whisky jest do kupienia w Niemczech za 119 euro, 120 euro. Jeśli to mogę kupić za 4 dychy, to ta kosztuje 3 razy tyle. Nie zrobiłbym tego, nie. To wystarczy mi The Sherry One. A tą być może będę używał, aby troszeczkę, że tak powiem, zrobić taki mały blendzik i do The Sherry One naleję trochę tego PX-a i będzie super. No to tyle, jeśli chodzi o porównanie po tej lewej stronie. Chciałem zestawić ze sobą te dwa Mikultor, żeby zobaczyć, jak wypadnie ten PX. No i z jednej strony muszę powiedzieć, że jest lepszy, jest intensywniejszy i na nosie, i na języku. Ale czy czy trzykrotnie intensywniejszy ten smak i ten zapach w porównaniu do The Sherry One? No nie. Jest to na pewno fajna whisky, ciekawa whisky, interesująca whisky, tak jak już powiedziałem, charakterna whisky, ale jedna wystarczy. Dobrze, przejdę teraz na prawą stronę i zanim przejdę do tego głównego porównania z Kilchomanem, skosztuję sobie Laphroaiga. No troszkę tak to czuję po kościach, że ten Laphroaig tutaj jest na straconej pozycji, no ale tak sobie wymyśliłem i będę konsekwentny. No chociaż teraz, no witam z powrotem Laphroaigu. No teraz jest fajnie. Teraz mam i Laphroaiga w najlepszym wydaniu, no dobra, w 48% wydaniu i PX-a. Sprawdzę, jak smakuje teraz ten PX. Laphroaig PX. Tu jest słodziutko. Tu jest delikatnie. Chociaż jest i fajny dąb. Mamy fajny dąb. Fajne przyprawy. Jest troszeczkę ostrzy z przodu. Fajne owoce. Fajna konfitura. I fajny Laphroaig. No jest fajnie, ale te 48% niestety nie ma szans, aby się przebić ponad te 60. Niemniej, bardzo dobry Laphroaig, bardzo pijalny Laphroaig. Cały czas coś się dzieje, pomimo tego, że jest to trzecia whisky z kolei, którą piję. Może nie należy w tym gronie do najbardziej intensywnych, ale mam fajnego Laphroaiga. Oj, teraz takie typowe Laphroaigowe klimaty. Pięknie, pięknie. I morsko, i słono. Bardzo fajna whisky. Dobrze. Zobaczę, jak wypadnie teraz ten Mikultor 7-letni po PX-ie. Kurczę. No nie no. Słuchajcie, ta intensywność tej whisky, to doznanie na nosie, no jest super, jest super. No czasami są takie momenty jak teraz, kiedy jest troszeczkę świeżej, troszeczkę więcej tej ostrości, no ale mamy 7 lat i 60%. Na nosie absolutnie nie odczuwam młodości tego destylatu, no ale a propos, nie odczuwałem również młodości destylatu tutaj w PX-ie, w Laphroaigu. Dobra, skosztuję sobie teraz ten Mikultor po Laphroaigu. No to im dalej w las, tym więcej odczuwam teraz przypraw, więcej ostrości na języku i odczuwam dalej młodość tego destylatu. Jest również taki fajny torf, ten przypalony karmel, coś takiego przypalonego tutaj jest. Tak jakby ktoś też przypalił cukier na patelni. I tak na granicy, że jest już leciutko gorzko,
ale nie mam za dużo tej goryczy, ale już jest leciutko gorzko. Ten syrop klonowy plus powidła, ale już nie mam tyle słodyczy. Jest super na nosie, super intensywnie i bardzo mi to podchodzi, ale na języku z każdym łykiem w tym momencie nie jest źle, ale jest gorzej niż na samym początku. Dobrze, poczekam chwileczkę, skrócę to za chwilę, ale jeszcze się dzieje, jeszcze się dzieje. Ok, to przejdźmy teraz do ostatniego porównania. W mojej prawej ręce Kilchoman Senec w CS-ie. Mój hit sprzed 2 lat. Na nosie wytrawnie, bardzo fajny dąb, czerwone owoce, ale jaśniejsze czerwone owoce i nie jest tak słodko. Robi wrażenie w tym momencie mniej ułożonej na nosie niż ten Mikultor PX. Ale sprawdźmy, jak jest na języku. Pięknie, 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 pięknie. Wspaniale. O, jakie ognisko. Jakie świetne ognisko. Tutaj ten torf, o ile na nosie ciężko było mi to wyczuć, że to mam więcej ppm-ów niż tutaj. Tutaj wyraźnie czuję ten dym i ten torf. I jest pięknie. Po prostu to jest taki słodki, ogniskowy dymek. Do tego czerwone owoce. Mam śliwki, mam powidła. Te powidła nie są tutaj tak intensywne i słodkie jak w tym PX-ie, ale są tutaj obecne. Do tego mam szerszą paletę czerwonych owoców, takich powiedzmy mniej słodszych owoców, ale również mam i porzeczkę, mam i żurawinę. Jest bardzo przyjemnie. Fajnie teraz. Dąb i słód. Pięknie, pięknie. Robi się tak lekko wytrawnie, ale cały czas na podniebieniu czuję to ognisko. Pięknie, pięknie. O ile na nosie troszeczkę tutaj się zawstydził ten Kilchoman w tym gronie, to na języku i cały czas coś się dzieje. Cały czas mam to ognisko w buzi. Piękne doświadczenie. Uwielbiam to. Mam więcej orzechów i takich czerwonych owoców na nosie niż w tej chwili na języku, ale co mi tam? Co mi tam? Świetny Senec w CS-ie. Sorry, mam ochotę na jeszcze jednego łyka. Wybaczcie. Miałem ochotę, musiałem. Jest dobrze, jest dobrze. Poczekam chwileczkę, oczywiście wytnę to zaraz i przejdę do ostatniego łyka i do podsumowania. Cały czas coś się dzieje, cały czas coś się dzieje. No nie będę teraz czekał pół godziny, żeby zrobić ostatniego łyka. No. Dobra, Mikultor PX 7-letni, single cask w CS-ie 60%, po tym jak wcześniej kosztowałem Kilchomana Senec w CS-ie. Jest ciemno, jest czarno. Nie wiem, jak mam to określić. Jest czarno-owocowo, ciemno-owocowo. Ten dym jest taki ciemny. Ten torf jest naprawdę taki ciemny, smolisty. Ale nie, że odczuwam smak smoły, ale to wszystko jest takie ciemne, jest takie czarne. Ziemiste, popiołowe. Bardziej wytrawne to Senec jednak na języku
miał więcej słodyczy i więcej delikatności, sporo przypraw i jednak muszę przyznać, że Sennek na języku lepiej ułożony niż ten Mikultor. Albo inaczej, po prostu ten Sennek podchodzi mi na języku bardziej niż ten Mikultor. Bardzo fajna whisky, bardzo ciekawa whisky, bardzo interesująca, bardzo charakterystyczna, z pazurem, bardzo fajny PX, torfowy PX, ciekawe doświadczenie, no i tyle. Dobrze, przejdźmy do podsumowania. Dzisiejszym bohaterem jest ten oto wypust. Jest to single cask wypuszczony na Niemcy, 7-letni, który miał swoją maturację w beczkach w beczce po PX-ie pierwszego napełnienia. No i muszę przyznać, że jest to udana maturacja. Bardzo fajny PX, bardzo fajny dym, bardzo fajny torf. Ale ciężko mi w tym momencie powiedzieć, że jest to najlepszy Mikultor. Ponieważ na przykład nie porównałem go... No właśnie. Dobra, sorry, zaraz wracam. No dobra, a niech się dzieje. Nalałem sobie teraz, moim zdaniem, najlepszego Mikultor. Jest to 5 oryginal, która jest zabutelkowana w mocy 50%. Oczywiście tutaj mamy zupełnie inny wetting, zupełnie inne zestawienie beczek, ale teraz chodzi mi już tylko i wyłącznie o Mikultor. Ja cię smola. I ona, popatrzcie co powąchałem, popatrzcie co skosztowałem i ona świetnie pachnie. Ja już to ostatnio też powiedziałem, ale tutaj jest coś takiego, co znalazłbym i w Legic. Dobra, Mikultor oryginal. Jest pięknie, jest pięknie. Ja nie zmieniam swojego zdania. Moim zdaniem najlepszy Mikultor, jaki dotychczas piłem, jest to 5 The Original. To jest świetny wypust, ale nie jest tak dobry jak 5. Albo inaczej, zaraz sprawdzę. Poczekam chwileczkę, bo cały czas coś się dzieje. No dobra, teraz to już naprawdę ostatni łyk. Nie, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie będę narzekał, nie będę narzekał. Fajne owoce, ciemne owoce i ten łyk znowu był fajny. Czyli fajne kombi. Po prostu 5 oryginal i potem ten PX i jest super. Ten Sherry One raczej wyciągnął troszkę wad z tego Mikultora, ale 5 wszystko przywróciła do normy, czyli ten PX smakuje bardzo dobrze. Więc powrócę do podsumowania. Single cask CS 60%. Dobrze ułożony, jak na te 7 lat i na te 60%. Rewelacyjny nos, naprawdę, na nosie bajka. Bajka. Świetna torfowa Sherry Bomba, albo inaczej, świetny torfowy PX. Na języku jednak, im dalej w las, nie jest już tak dobrze i tak doskonale i perfekcyjnie, jak na nosie. Niemniej, bardzo dobra, ciekawa, charakterystyczna, albo inaczej charakterna, z pazurem whisky. Udany wypust spod ręki Billy Walkera. Ale czy ta whisky jest warta 100 czy 120 euro? Moim zdaniem nie. Pomimo tego, że jest to fajny, udany wypust, fajny single cask, uważam, że cena jakoś nie do końca idzie w parze. Na pewno fajna rzecz, warto je skosztować, posmakować, ale myślę, że wystarczy sampelek, nie wiem, albo jakaś taka mniejsza ilość, albo po prostu kupić tą butelkę z kilkoma osobami na spółkę, po prostu po to, aby poszerzyć swoje horyzonty, albo zobaczyć, jak smakuje ten 7-letni Mikultor. Ja osobiście jednak przepadam za tym, co Billy Walker robi z beczkami, a nie z jedną beczką. Nie chcę umniejszać tej beczce, bo to jest naprawdę fajny PX, ale jak dla mnie ciekawy, interesujący i to mi wystarczy. Czy chciałbym kupić koniecznie drugą butelkę? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Nie widzę takiej potrzeby. A jeśli masz ochotę na torfową Sherry Bombę w wydaniu Billy'ego Walkera, to wystarczy The Sherry One. Jeśli w ogóle masz ochotę na Mikultor i jeszcze nie miałeś możliwości kosztowania żadnej z nich, moim zdaniem wszystkie trzy są świetne.
najbardziej przystępny, najbardziej owocowy jest to The Cinque Pinwan, ale moim zdaniem najlepszy Mi Cultor to jest 5 oryginal. Niemniej ta 7 jest fajna, ale 100 euro, 120 euro. Teraz przejdę na prawą stronę. Jeśli chodzi o to porównanie, to tak, Laphroaig raczej wziąłem go tutaj z ciekawości, bo torfowa whisky, bo PX. Troszeczkę się tu zgubił, ale to jest zrozumiałe, mamy tylko 48%. Niemniej, później na języku, świetna pijalna, świetny Laphroaig PX. I polecam, i polecam. Tego Laphroaiga PX-a polecam. Oj, ale teraz pięknie. No dobra, ale jestem przy podsumowaniu, przepraszam. Jak najbardziej, Laphroaig PX polecam, polecam, polecam. Ale teraz, że tak powiem, dwóch głównych przeciwników i mam dwie destylarnie, które uwielbiam, które kocham. Laphroaiga też uwielbiam i kocham. Ale Kilchomana i Glenallachie. Mamy tutaj dwie osoby, zarówno w Kilchomanie, jak i w Glenallachie, które lubią eksperymentować z beczkami. Ja lubię takie whisky. I dlatego przepadam za Kilchomanem i za Glenallachie. Ale w tym zestawieniu, w tym starciu, moim zdaniem, subiektywnie, ja jako Marcin mówię, że Senec CS wygrał. Wygrał. Może na nosie nie jest tak intensywny jak ten Mi Cultor. Oczywiście tu mamy PX, a tu mamy Sherry Oloroso. Jeśli popatrzymy na torfowe Sherry Bomby, to w tym zestawieniu ta podchodzi mi bardziej. Na języku Senec CS jak najbardziej. Po prostu wygrał. A Senec CS, niech spojrzę, bo zapisałem to sobie tutaj, można kupić od 62 euro. Czyli powiedzmy 40% taniej niż tego PX-a, albo nawet i połowę. Jak najbardziej polecam, polecam i polecam. I nie chodziło mi absolutnie tutaj o to, aby w jakikolwiek sposób przedstawić tą whisky negatywnie, bo to jest naprawdę dobra whisky. To jest fajny CS, fajny single cask. Fajna ciekawostka, ale czy trzeba? Moim zdaniem niekoniecznie. Jestem ciekawy, co ogólnie wy myślicie o single caskach, jakie jest wasze zdanie na temat single casków. Ogólnie, jakie macie zdanie, jakie macie podejście do single casków? Proszę napiszcie mi o tym w komentarzu. Jeśli mieliście możliwość kosztowania tej whisky, napiszcie mi również, jak wyście ją odebrali, jaki waszym zdaniem najlepszy jest Mi Cultor. I tak ogólnie, mam nadzieję, że podobał wam się ten film. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że mnie oglądacie. Dziękuję za wszelkie komentarze, lajki i podbijanie filmów. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!